Primeiru-Ministru apresia ho servisu instituisaun seguransa ne'ebé prende kilat musan bidoun tolu, maibé ezije nafatin atu servisu maka'as hodi kombate kriminalidade iha Timor-Leste. Hafoin autoridade seguransa prende kilat musan bidoun tolu ne'ebé alegadamente importa husi kompañia internasionál balun mai Timor-Leste iha loron hirak liubá, Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hato'o nia apresiasaun ba servisu entidade seguransa nian, maibé ezije nafatin atu servisu maka'as hodi redús krime iha Timor-Leste. Xefe Governu hato'o lia hirak ne'e hafoin hala'o enkontru semanál ho Xefe Estadu iha Palásiu Prezidensiál Dili. Ne'e, ida-ne'e, ita, tanba ne'e mak ita fokus, ohin ne'e, ida-ne'e, buat barak, fokus ba seguransa. Tanba ne'e mak di'ak tebes kuandu sira deteta, nasaun kedas, lae, ita maka, ita tenke apresia ba esforsu husi intelijénsia, husi alfándega, husi ne'e hotu, psst. Abordá atensaun ba ró metan ida, abordá atensaun ba kala-kalan hafuhu took, ró ruma ba sai sasán karik. Tanba problema ida-ne'e mak dala ruma ita hanoin katak ita tuur de'it, buat sira-ne'e akontese, lae. Tenke nafatin ezije ba instituisoens Estadu ne'ebé kaer seguransa, kaer ida-ne'e hotu, ita redús kriminalidade, krime transnasionál. Oras ne'e daudaun polísia halo hela investigasaun ba kompañia na'in antes aprezenta ba Ministériu Públiku. Tuir informasaun ne'ebé autoridade seguransa hato'o, orijen sasán referidu mai husi Estadus Unidus. Mateus Romário, Adérito Ximenes, GMN.